Ua ntses na. Kab mem peej. Ntses kab mem peej na. Qab heev li tus no. Khwv av ne tes. Ua yog twb dhau ntses mas tawm pem xwb, xuas pem toj xwb. Twb ploj hau mas tawm pem los ne. Plaub tug, plaub tug. Ib niam, sab tod, sab tod. Ub, mas tiag, mas tiag. Tsis paub daws ntses thiab, ntshai tiag. Ua yus, ntses coob tiag tiam sis mas cas nkaum tim ntug tag li. Tsis ntxov muab cov ko tshem ne yom. Koj cia muab los xwb tus koj na, muab daws ntev tuag. Muab ib tug tim no ua. Nim ntaus tej tus luaj caj npab tej muab daws muab xais thiab. Kuv ntaus mas tus loj ib tawm hauv tag. Muab ib tug tim no na. Ua, ciaj. Kuv quay koj. Peb phais ntses na. Ua tau tib phiam thiab, tshuav ib co ntau no thiab. Ib lauj kaub kua, ib lauj kaub loj ib ntas. No mas thib ib xwb tiag. Ua ntses no ntxim qab tiag tiag li. Ko xwb ntag los yuav ua noj na. Ua peb yam ntses diam. Ntses kub hnyiab los? Saib tso, saib tso, kub, kub dhau. Tsis tau kub, tsis tau kub, tsis tau siav thiab. Ntxim qab tag tag li. Tsis tau siav thiab. Ua tshuav sab no sav. Sab no siav tau ntxeev, ntxeev sab no. No ntag. Yam, yam no. Tso nram hav kuv tus nraim lub pob zeb xwb. Nraim pob zeb puas yog? No puas yog? An los. Tsis txheem kuv tau. txheem me aib no. Li kiag na. Lub tsev teb no zoo pw kawg na. Tuaj pw no zov ntses zov qaib tej xwb. Ib pab phooj ywg tuaj sim xwb na hnub no peb. Ub, cas tus no siv nqa tib tug nchav nchav no thiab. Ub, ntses dab tsi? Li. Tus tseg kom tawm tus. Muab noj mus thiab nws thiaj muaj los. Ub, kaj ntug thiaj mus tom tus mab ib kiag yog. Cov lawv muab kiam nkaug no nyob tshuaj ntag. Nkauj la me nyuam yaus na. Me nyuam loj loj zoo na. Tham nkauj twg lawv muab ntaus thiab. Lawv kawm ua nram npoo pees, txham dej ces mob rau tes, tes ho nkaug na mob rau tes lawv mam qhia tes coj mus xyuas lawv ntaus ob qws thiab, ntaus ob qws thiab. Lawv ntes tau ob niag tib si na. Tsis tau paub, lawv hnov qhov tsis, lawv ntes tau ob niag. Lawv coj rau tom no, coj lawm thiaj tsis nyam no. Nyuam leev no, coj nyuam me me rau ntawd, nws paub mus sib txeeb nkaus sib ntaus twb mas fam. Nrog eev na, nrog eev na. Eev na. Peb thiaj muab lawv ncaws tawb no, koj tias ncaws tawm me los, lawv hais yog peb pab mus tau ncaws tawm pob tw. Lawv niag twb qhia tuaj. Yog nws ua tau nws xwb. Cov peb tua no nws liam liam ces nws mam qhia zus qhia zus tes, lawv ntsia yuav lum yuav lum tes cov muab los twb rub cov hauv zos mus rub nws mus hais mus nug tias koom yog ib niag hauv zos nrog ntses na. Ib niag maum npoo cawv thiab. Ntaus ob niag poob npav thiab poob npav lawv fa tau. Ib niag nyuam npua lub caj npab no, ib nkawm qaib thiab 500 txheeb thiab nws ko mas yog yim dab laug cov me nyuam. Peb pab phooj ywg xwb na. Npua lub caj npab kav nqa hlo xwb ntag. Lawv hais lawv plaub tej peb mus tham nkauj thiab. Ib tug tub nkauj xeem Hmoob Lis os. Mob tus hluas nkauj nyob kiag lub tsev hais plaub no tej, lawv hais lawv plaub tej yus tham yus nkauj lawm nkauj thiab. Lawv ntes kiag mas haj yam ib tug loj. Tus tub hu nkauj no muaj lub npe hais tias Tooj xeem Hmoob Lis no na. Me me na, tab cov tsiv tej no tus ko. Nqaij ntses ntxim qab kawg. Peb kom tub hu nkauj mus ntaus xwb. Tsaus ntuj yog saib saib maiv no tsaus ntuj ncaws pis poov. Tab niag hluas zos paub yawg ne, niag hluas zos mas yeej muaj tsis pom tawm los lawm thiab no. Yeej hawv los tias hnub twg mas yuav hluas yuav mag no mus tham nkauj mas ntshe lawv muaj tsis pom tawm thiab. Thiaj tham lawv cov muam thiab ntawd.